Maray na hapon mga tugang kuya po ang mga baretang unyan para sa agadigdi sa Radyo DZGB. Mga baretang maruluwas sa aga sa mga dyaryo nasyonal. Enot sa PBN DZGB. Sa mga baretang unyan para sa aga. Enotuntaan bareta hali dyan sa luwas. Si Jimmy Nasolita. Jim, kamen. Pinurugtakan ka na Municipal Disaster Risk Reduction Management Office o MDRR mo ang 8 mga barangays digdi sa kamalig nin lahar prone areas signages ang katuyan kay ni iyo ang risk awareness sa mga komunidad parte ini kan information education and communication initiative kan lokal na gobyerno kung saan an intention may salbara ang mga tao asin mga propriedad. Kung kaya ang 8 mga barangays, igwa ng unyanin mga mahiling na mga billboards o signages sa pamitisan kan Bulkang Mayon. Ang mga barangays na ini, na iyon ang igwa ng unyanin na mga billboards, iyo ang barangay Anuling, Tumpa, Kirangay, Ilawod, barangay Suwa, asin barangay Salugan. Isinagibo ini kan MDRR mo, dahilan sa sige na nangunyan ang uran, asin palalaog na ang mga bulan na nagde-develop na naman ang mga maraot na panahon kung kaya dapat antisipado ini kan mga residentes nin barangay na yaon sa pamitisan kan Bulkang Mayon. Mga dagdag na bareta, Jimmy Nasolita, DZGB News. May aras tanto si Luwens Barcer na may dagdagman na istorya. Luwens, kamen. Magpupuho naman sa aga, Oktubre 19, ang nobenaryo sa kaumawan ni San Judas Tadeo o St. Jude Tadeus para sa pag-andam sa kapistahan kay sa Oktubre 28 sa St. Jude Tadeus sa Paris, Legazpi City. Ini ang ipinagudambitan ni Kura Paroko Father Pau Barandon para sambitan ng parokya na kung saan ang magiging general team kay ni iyo ang simbahan na nagbabaklay, nagkakaburunyog, nakikisimaro asin nagbimisyon. Sigun kay Barandon, ipinapangatudan niya sa mga paratubod na magpartisipar sa kaining nobenaryo asin sa pagpasiring sa parokya sa iyang ipinagpapagirumdom na magsunod man giraray sa minimum public health standards tanganin na maiwasan ang COVID-19 asin ipagpangasiman ni sabay sa pagpangadji na matapos na ang siring na pandemya tanganin ang makabalik na sa normal ang gabos lalo papating sa panahon na ini kadakol ang mga nagtitirios. Dagdag na bareta, ako po si Luwens Barcena. May aras tanto dagdag pang bareta ulit dyan sa luwas si Hans Galero. Hans, kamen. Matrayong pong naikondusir mo niya na pagkahapon ang payout para sa 1,200 na mga estudyante digdi sa segundo distrito kan Albay sa pagikan DSWD Assistance to Individuals in Crisis Situations. Pinanginotan ka na DSWD Bicol nasambitan ng aktibidad sa Albay Asudom kung saan naging mayormente bisita si Senador Mig Subiri asin nakaresibi ng 4,000 pesos kantidad in educational assistance ang mga nagresibi ka nasambitan ng benepisyo ang kaptangkan pahayag ni Senador Subiri. So nakita naman po natin napaka-successful, napakaganda, napaka-orderly. We'll double it next year. Gagawin po natin for next year, we'll be giving, I'll probably double it from 1 million to 2 million para mas marami na po. At gagawin na namin province-wide yung assistance namin, hindi lang sa second district, sabi sa iba't ibang distrito ng Albay. Sa nangyaring assistance or payout kang asistensya, ang mga benepisyaro nagikan sa Daraga, Legazpi, Kamaligma nito asin Rapu-Rapu. Sigun kay Zubiri, 1 million pesos kantidad at pigalokar kan gobyerno nasyonal para sa nasambitan ng bagay alagad ipapadago sini sa mga maabot pang taon sagkod ng mga graduaraan sa indang enot ng mga benepisyaryo. Dagdag na bareta, Hans Galero, DZGB. Detalles kang bareta sa lado nasyonal. Kalbaryo na naman sa 8 beses ang masabat sa mga motorista sa aga dalan sa oil price hike na ipapasunod sa mga produktong petrolyo. Ini matapos na konfirmaron kana sa oil industry
na sa ikawalong simana, ipapasunod ang aumento sa presyo kan petrolyo. Sinabi kan Pilipinas Shell Sinsi Oil, 1.80 ang aumento sa kada litro nin gasolina, mantang 1.50 kada litro ang aumento sa diesel, asin 1.30 sa kada litro nin kerosene. Siri man kini ang magiging aumento sa clean fuel para sa kerosene. Uminabot na sa 52,157,598 na doses din COVID-19 vaccines ang naitudok na sa Pilipinas sa sagkod kasuhapon. Base sa National Task o National COVID-19 Vaccination Dashboard, nasa 27,921,060 o 74 ang nakaresibikan primerong tudok, kamantang 24,236,524 naman ang fully vaccinated na. Sinabi ni Vaccine Czar Carlito Galvez na mas dakol pang mga bakuna ang ipapadara sa mga probinsya dahil ang tabako naman issue ang supply nin bakuna ngunyan sa pagsasabi na sufficient na ang mga bakuna ngunyan base sa indang inventaryo. Uminabot na sa sobra sa 52.1 milyones doses din bakuna kontra COVID-19 ang naitudok na sa bilog na nasyon. Base sa National COVID-19 Vaccination Dashboard, sobra 24 milyones na individual ang fully vaccinated na o nakaresibin in 2 dose, mantang sobra 27 milyones man ang natawan in first dose kan COVID-19 vaccine. Sinabi man ni Vaccine Czar Carlito Galvez na supisyente na ang supply nin bakuna sa nasyon. Tangunyan, uminabot na sa sobra sa 91.5 milyones doses kan COVID-19 vaccine ang kabilugan ng supply nin bakuna na naresibi kan Pilipinas. Sinabi kan Octa Research Group na pwedeng magbabaan marirehistro ang kaso ng COVID-19 kada aldaw sa 5,000 hasta 6,000 sagod sa katapusan kan Oktubre. Nagpatanid man si Octa Research Group fellow Dr. Guido David na pwedeng mag-abot ng 10,000 na aldawan o analdawan na kaso ng COVID-19 dahilan man sa backlog hali sa mga laboratoryong daipan na ipaluwas. Sayang ipiniliwanag na paramihan taras sa man sa naini alagad talagang pababa na ang trend. Idinadagdag pa man ni David na may mga lugar na nagakaigwa pa nin paglangkaw kan kaso ng COVID-19. Mientras tanto, posibleng magbaba pa sa 5,000, sagod sa 6,000 ang daily cases kan COVID-19 sa nasyon ngunya na bulan. Sinabi ni Octa Research Fellow Dr. Guido David na padagos ang pagrahay kan mga datos sa COVID-19 kan mga nakaagi aldaw dalan tadain namin naabot sa 10,000 ang numero kan mga bagong kaso. Alagad, posible pa manggirare ng mabot ng 10,000 ang marestrong kaso alagad ini dahil sa bakgalak asin para menras mansana. Sa ngunya nasa 0.64 ang reproduction number kan COVID-19 sa bilog na nasyon, mantang ang 7-day average nasa 8,400 na sana. Magibo ang Pilipinas sa pangingenot kan grupo sa Department of Science and Technology nin sa diring ivermectin formula kan Pilipinas. Initanganing day na magbakal ang nasyon in kontrobersyal na anti-parasitic drug na ipigbubusol kan ibang sektor para ibulong sa COVID-19. Sinabi ni DOST Undersecretary Rowena Guevara na iniyan na desisyonan kan grupo na ang ivermectin capsule gigipuhon na sa UP Manila College of Pharmacy, mantang dain na sindama bakal nin regular formula dahil ang gusto nindang mag-igwanin sa diring dosage. Idinadagdag pa man niya na ang nagbusol sa inda sa siring na lakdang dahilan sa pagkatraso kan international clinical trial sa ivermectin. Sa girare ng paggarumdom ang sarong infectious disease expert sa publiko na iwasan ng una na maging kampante maski nagbababa na ang kaso kan COVID-19 sa nasyon. Ini dahil halangkaw manggiraray o nasa 75% ang utilization rate kan mga intensive care units sa mga ospital lalo na sa Metro Manila. Sigun kay vaccine expert panel member Dr. Ron Jen Solante, nasa 7,000 sagkod 8,000 pamanggiraray ang bagong kaso kan COVID-19 asin bako pa ini magayon na numero.
Nangapo naman si Solante sa publiko na mag-ingat maski padiit-diit nang nagbubukas ang mga establishmento ngunyan na nasa Alert Level 3 ang National Capital Region. Nagtutubod si Solante na dapat mantenido ang maigpit na quarantine status lalo na taday pa manggirare nakakaabot sa 40% ang vaccination rate asin dai pa ang pigapod na herd immunity kan mga nabakunahan kontra sa COVID-19. Hinagyat ni Rizal Representative Fidel Nograles ang Commission on Higher Education asin mga medical experts na magtabangan asin pag-adalan kung paanong malikayan ang posibleng pag-ulakit kan COVID-19 sa oras na ipasunod na ang face-to-face classes. An sa iyang tinawanin punto, iyo ang datos kan SHED na 1% man sana sa 21,000 na mga estudyantes halit sa 181 na mga eskwelahan na nagkaigwanin face-to-face classes poon kan Enero ang tinamaan in COVID-19 mantang halit sa 1,000 na faculty members, 1.41% man sana ang naulakitan kan virus. Nakatalaan pang paiwason kan gobyerno ang pagbabakuna sa mga minor de edad sa iba pang hospital sa National Capital Region. Sa ngunyan, limitado sana sa 8 hospital sa riyon ang pagbabakuna sa mga aking may comorbidities. Sinabi ni National Task Force Chief Implementer Secretary Carlito Galvez na sa Oktubre 22, pupuunan ang pagpapahiwas kan pilot run kan pagbabakuna sa 17 mga LGU sa NCR. Kiniguro man ni Galvez na ligtas asin maigot na tututukan ang pediatric vaccination sa iba pang mga lugar. Sinabi ni PNP Chief General Guillermo Eleazar na ang average number ng COVID-19 safety measure violations na nadakupuan kan Alert Level 4 ipasunod sa Metro Manila nagbaba ni na 2,700. Siyang sinabi na ang implementasyon kan Alert Level 4 naging matrangkilo sa Metro Manila alagad, igwa pa man girarainin mga personang nagsuhay sa lockdown measures. Idinadagdag pa man ni Eleazar na siya naglalaom na mababa na ang alert level, mantang ipinapasunod pa man giraray ang granular lockdown. Mapalosing guidelines ang NCR mayors ngunyan aldaw mananangod sa pagluwas kan mga aki terarum kan alert level 3. Sigun kay MMDA Chair Benhur Abalos na ang mga aki may edad na 17 anyos pa ibaba asin tutugutan na magluwas ni harong para mag-exercise, magbakal din essential goods and services, siriman, an intrasonal asin intersonal travel. An interagency task force and mapulas kan general guidelines alagad pwede magtalaan nin ang mga LGU nin mga limitasyon. Enot kani sinabi ni San Juan City Mayor Francis Zamora na daing una tutugutan na mag-dine-in ang mga minor de edad. Ang NCR ipinapairarom sa Alert Level 3 sagod sa katapusan kan bulan nin Oktubre. Sinabi kan COMELEC na posibleng sa Desyembre paninda maipaluwas ang final na listahan kan mga kandidato para sa masunod na eleksyon. Initanganing matawanin tamang panahon ang paghali ninda sa mga sawong-sawong na mga kandidato hali sa presenteng listahan. Sinabi ni COMELEC spokesman James Jimenez na piglalaong maninda na nasa 9 o 95% kan mga sawong-sawong na kandidato ang nahalion ninda sa listahan. Idinadagdag pa man yan na nagpapadagos ngunyan ang pagsaligsig ninda sa mga nagsumitiran nin Certificate of Candidacy. Kasabay kan pagturos kan restriction o pagbaba kan alert level system sa nasyon, partikular na sa Metro Manila, mas guminabat naman ang bulos kan trafiko sa nagkaparang tinampo sa NCR. Sinabi ni MMDA Chair Benhur Abalos, nagagabat ang bulos kan trafiko pag peak hours, dalan sa pagbagulbol kan pagiro kan mga lunadan sa nagkaparang mga tinampo. Sa ngunyan, suspendido pa mang giraray ang coding system sa mga pampubliko o pribadong lunadan. Sigun kay Abalos, kamawot nindang masunod ang personal bubble sa Metro Manila para sa mas ligtas na pagbiyahe kan mga pasaheros. Diit man na pigtuturusan ang kapasidad kan mga simbahan, malls o sinibapang establishmento pati na pasyaran sa nasyon.
Mas marhay kung magkaigwanin lay tanganing malimitaran ang pagkampanya sa social media mantang nagrarani na ang 2022 elections. Iniya na ihiling na pangangaipukan COMELEC dahil ang takadaklan kan mga kandidato ang ginagamit ang social media sa saindang pagkampanya. Sinabi ni COMELEC spokesman James Jimenez na ang gastos kan mga kandidato sa commercial asina pagpapakusog sa social media post alagad apwera ka iniya daing limitasyon na pwede sindang mabantayan sa siring na platform. Siyang sinabi na bako siring sa TV na may minutong limitasyon alagad dai ka ini sa social media. Inagad kan Philippine National Police sa mga tagsadiri ni night markets asin mga tiyanggi na maigot na maipautob ang minimum health protocol kontra COVID-19. Dapat man ang magbugtak din mga fasilidad ang mga tagsadiri kanasabing establishmento para masiguro na nasusunod ang health protocol. Sinabi man ni MMDA Chair Benhur Abalos na mapaluwas yung guidelines ang Interagency Task Force mananangos sa operasyon kan mga night markets asin tiyanggi. Mantang popular pa si Presidente Rodrigo Duterte, sinabi nin political analyst na ang siring na bagay ada iman masiguro sa panggagana kan kandidato na sa iyang i-endorso. Sinabi ni Professor Maria Ella Atienza kan UP Political Science Department na ang pinakahuring satisfaction rating ni Duterte nagbaba pati naman ang government performance siring man media freedom ratings. Sa iyang ipiniliwanag na ang popularity kan outgoing president dai man nangangahulugan in panggagana kan sa iyang piniling kandidato. May bastante ibabang detalles kang Bareta, pigdugutan na kan gobyerno lokal kan Tagaytay City na mag-operate nin mas halabang oras ang mga restaurant sa syudad sa Executive Order No. 394 ni Alcalde Agnes Tolentino. Pwede nang mag-operate sa kod alas 10 din banggi ang mga restaurant sa lugar. Seriman dapat manggararay ipautob ang 30% minimum o maximum seating capacity sa mga kaunan, as in 50% seating capacity sa alfresco dining. Solamente ang mga nakapagkumpleto na ng bakuna kontra sa COVID-19 ang pigtutugutan na mag-dine-in sa mga restaurant sa Tagaytay City. Enot ng pig-anunsyo kan gobyerno lokal na 70% kan sendang populasyon ang nabakuna na kontra sa COVID-19. Posibleng ma-turn off ang mga botante sa mga kandidatong magasto nindakula sa pagkampanya na pwede nindang ikaraot dahilan sa nagpapadagos na pandemya. Sinabi ni Professor Maria Ella kan UP Political Science Department na pwedeng isipon kan mga tao na pagbentahe sa sitwasyon ang palabaw na gastos kan mga politiko. Siyang sinabi na kung marereparo poon kan pandemya, nagkukusog ang boses nin pagtuyaw sa mga nagkakapot nin posisyon sa gobyerno na minasuhay sa quarantine asin health restriction asin ang pagbiklad kan sa indang yaman asin sobrang gastos tanganing makakuanin suportas sa politika. Inagad ni House Deputy Speaker Loren Ligarda kay Presidente Rodrigo Duterte na pakasugunan mga programang pang-medikal sa nasyon sa tao pa manggiraray ka na mamatian na pandemya. Katakot ini kan pagpahayag kan Lady Solon in suporta sa piglansar na bakuna sa general adult population na may kamautan na maparekas ang pagkamit kan herd immunity sa nasyon. Hirit ni Ligarda, siguruhon kang presidente na may supisyenteng fundo sa 2022 para sa pagpapakusog kan healthcare system, tangani madagdagan ang mga dekalidad na fasilidad asin kagamitan sa mga hospital. Pinakusugman kan kongresista ang mga medical program, araw kan assistance to individual in crisis situation, kan Department of Social Welfare and Development as in medical assistance for indigent program, kan Department of Health. Nagtutubod si Ligarda na importante pa manggiraray na masiguro na may makusog na healthcare system asin ang pagtataon ng tabang sa mga nangangaipo maski pa pagsasabing medyo magayuna ang numero kan mga kaso ng COVID-19 sa ngunyan. Base sa House version kan 2022 General Appropriations Bill, andag na pundo para sa AIC mantang 5 bilyones pesos man sa MAIP.
Hinagad kan halalang marangal 2022 coalition na pakusugon ang demokrasya sa nasyon lalo na sa natatadang termino ni Presidente Rodrigo Duterte. Ang coalition, kompuesto ni na 20 church as in civic organization na nagkasararo bilang preparasyon sa masunod na eleksyon sa nasyon. Naglalaom ang halalang marangal na itatagama kan administrasyon ang natatadang panahon kan termino ni Duterte tanganing mas mapakusog ang pagkasararo kan mga namamanuaan asin masiguro ang pagkakaigwanin libre, areglado, matrangkilo asin may kredibilidad na eleksyon sa 2022. Siniguro kan Department of Labor and Employment na sisiripuninda ang sumbong kan nagkaparang mga obrero mananangon sa pinapautob na no vaccine, no salary policy nin sarong kumpanya sa Metro Manila. Kinabi ni Labor Secretary Bebot Bello na suhay sa Labor Code ang pag-ipit sa sweldo kan mga empleyado na daing legal na basehan. Dahil man sigun sa iya, pwedeng periton na magpabakuna ang mga obrero aperasyon na kung may lay mananangodigdi. Kinabi man ni Associated Labor Union, Trade Union Congress of the Philippines o ALO-TUCP spokesman Alan Tanhusay, nandaan nindang iirasa dole ang kopya ka naresibe nindang reklamo. Pigrekomendar man kay ni sa ahensya na magpulas na nin abiso para patanidan ang mga kumpanyang mapautob kan siring na polisiya. Hinagad kan kampo ni Vice Presidente Leni Robredo ang pasensya kan mga taga-suporta kung si isa ang ibubugta kasi ikadosing pwesto sa senatorial slate para sa 2022 elections. Sinabi niya na nagkakaigwa pa rin diskusyon kung si isa kay bayan muna leader Nery Colmenares as in labor leader Sonny Mathula ang makasabay sa linyada. Hinagad pa man ni Abogado Barry Gutierrez, tagapagtaram ni Robredo sa mga taga-suporta na magkaigwanin pasensya dahil ang tasinda nagkakaigwa pa nin proseso para sa pagpili kan kandidato. Sinabi niya na magtaw-tawd sana asin halaton ang magiging anunsyo. Miyaras tanto iba pang detalles kang Bareta nagtutubod ang liderato kan nagkaisa labor group na wala sindang nailing na rason para itao o gibo na installment and 30th month pay sa mga obrero ngunya na taon dahil nanindugan ng gobyerno na suportahan ang mga saradit na negosyante daraka na mamatian na pandemya. Sigun kay nagkaisa Labor Coalition Chair, Atty. Sonny Matula, pwede man na itao ang installment basta bayadan din bilog bago Disyembre 24, pero dyan mababaliwala ang espiritu kan 13th month pay law. Dagdag pa ni Matula na pagsusuportahan kan Department of Trade and Industry ang mga saradit na negosyante na magtaonin ding interest na loan sa mga kompaniyang nangangaipon ng fundo para sa 30th month pay. Enot kani, nag-apelar kay Labor Secretary Bebot Bello para sa gobyerno na magtaon ng subsidyo sa 13th month pay sa nagkaparang 1.5 sa good 5 million na trabahantes sa mga small as in micro enterprises. Ighahagad kan ibang kongresista sa Kamara de Representantes na amyandaran ang presenteng Mental Health Act o RA 11036. Sinda Bohol Representative Christine Alexi Chutor, Bohol Representative Edgar Chato, asin Aurora Representative Romel Rico Angara, nagsumitier nin House Bill 6782, 6806, asin 6884 na may kamautan na amyandran ang presenteng lay kung saan kamautan kainin na magtaunin financial aid o compensation benefits sa mga empleyados na nagkakaigwanin mental health issues o disability mantang nasa trabaho. Nangako si Presidente Rodrigo Duterte na susuportahan ang kampanya kan political aspirants kan PDP laban kay Banan ang pagtaonin sa kusakong kwarta para masiguro ang sendang kapangganahan. Alagad, bako man malinaw kung seryoso na sabing pahayag kan Presidente dahil base sa Omnibus Election Code, ibig babawal ang paggamit din fundo kan gobyerno para sa pagkampanya sa eleksyon.
Sinabi kay Presidente na maski da isya makaka-attendir sa gabos na political meetings, ikakampanya niya ang mga miyembros kan partido. Inagad kan Presidente sa PDP Laban Party members na siguruhon ang integridad kan eleksyon para sa kanya-kanyang posisyon apera kan hagyat na sendang aatubangon. Inabisuhan kan Department of Health ang mga blood donors na dai pagbabakal sa mga scammers ang sendang dugo. Sa indang sinabi na bawal ipabakal ang dugo. Nagparamdam sinda sa mga gustong magdonar nin dugo na makipagkoordinar sana sa mga blood service facility staff manunungod sa pagdonar asin paghanap nin blood products. Idinadagpa pa man kan DOH na day pag-akuon ang mga blood donors asin fixers na naghahagad nin bayad. Iyan mga tugang detalles kan mga bareta ngunyan para sa agadigdi sa Radio DZGB. Sa pangarang kan mga pagariba, Manito Tanya sa lado teknikal. Kami po nagatod kan Bareta. Ako po si Francia may Borras. Ako ma po si Edwin Peralta magsasabing mabalos kan sinupagandabay. Be, harani na ang naralaugan. Ready ka na? Bako lang